Hallelujah. Praise you, Jesus. Glory, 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 glory. Hallelujah. Say your tattoo to talo. Ole leo vi inga. Ole leo le fa manu ma le fa ne tanga. Pese ai o mato loto ma alanga ma tau manu o ai o mato tanga talilo. Mo mato fa pe atu e tatau le vi inga ia te oelo mato watua. Whaftai lau taita inga ma lau tau singa o mambai le loa le tau sanga le nei o mato tu le li ie ma wawa i atu le ie li si ui ma le tau nuunga le nei tau sanga. Mato fa pe ane la e oi o vai le vi inga Yo vale atua le tamau lo mato wali o Yesu Keriso. Le tamau o mato wanganga e pese ai i le oli ma le fiafia. Yo na langa i o le fafine i na ua whanaula na tama ma whapeane ai i le tina ia hana. Ua oli lo uloto i a Yehova. Ua whaamawalunga ina i Yehova lo unifo. O te mautali ai i e ita mai. O te oli ma fia i le ola tanga ma ia te oi fia lo wha moe fia o mato utangata le li ie fia le au gersiano ma le lalolangi a toho i lato o e wha atua i le suafa o Yesu Keriso e wha pale oi le vi inga wae tatau ia te oi le vi inga ia le nei vaenga le li ie o le taulanga fia lau whanau mata utalo ia au whamnianga ia le pa ia lau o fiu. Talatu o mato loto mo mato wala au le ia mato te au auna. Hallelujah. E ala ile taita inga le nganga pa ia li suafa mloto lau tele mamanu malo Yesu Keriso lo mato wale i manu mato faol. Tato malau fio anga le iatu le ia maftanga mo penga ta failang. Ia ile manuia o lau fio ia i fo ile pa ia lau o fio. Ona o Yesu lo mato wale i manu mato faola e ole mapala awa. Amen. Praise God. Ia suafa manu malo Yesu Keriso lo tato wale i manu tato faola suafa lo loto lau tele mawalunga matalasi mata ngofie ia lolo sua mali o le lava suafa e le se suafa i le langi o fo ina mai i le ola le suafa i le langi ma le langi o fo ina mai i le ola o na o le suafa o Yesu Keriso le suafa o sili ina e le atua i suafa o Hallelujah, le suafa ua maua i le lenga o te fo i mai i le lenga i le bao le atua ma le tangata. A o i lato uma o e whatuatua i lona suafa pai. Na ia batu ia i o le manuia ma le manuia. Ta ua o whanau o le atua. Ia le nei Afiafi, Hallelujah, ia e whaftai tele loto e whatalo whato i le sumana whatonu.
Haleluia, ia tu sai foi male. Fa no ino le tatu ofisa male au unanga le tausanga ato ia le ua fa. Ia ua fa popori aso ua mia o aso folau fo ia le tu ua vi ia le li. Ua toe ne o seanga o te loa o le o toe mau. Haleluia. Ia ua le faitau masina le faitau wa yaso ia o faitau mai. Yaso toe tasi le aso. Ia on tato wa ulia atu lea o le tausanga fau le a au fasoa. Ia male a au fa lo le a au taita i lo tato tapa. O moli ele nganga faftai lo tato ainga tapuai. I lo tato ainga mafuto malo. Malo le ngā lue. Malo fo i le fatoa toa. Malo au auna. Fa manuia le atua i ate o. Au nei tu ua fai lau me ai e o so mai e whalongongo o ai to inga taimi te pisi ai. Au maua pe alo wava noa mo tato wava noa. Tato te tau whaifa soa ai. Ile anga le lei o lo tato watu. E ala ia Iesu Keriso ia. Tato poro kalame nei au wina atu o te roto e panu tato poro kalame e mafu tato ai nei tato ofisa tu tonu o le tato break o le tato lau mua i le lua Station Road o Tahuhu. Hallelujah. Wina tu ai tato polo kalami, te lo tato polo kalami fo i lea le mulmuli atu i New Zealand nei, i el fa moe le aso atai au, ia o le au wina masaonga o le tato polo kalami mai Samoa pe atu sai ma le fina ngalo lo tato tapa au i le langi. Taita i atu le whainga malanga. E moli fo i le loto whaftai. Hallelujah. E moli atu i le nganga whaftai le ainga. Hallelujah. Ole tua pe no mafuta mai le atafa ma le itu o le kelope sa e sifo matu matonga ia mai se fo ito ai tau no mai New Zealand nei o nisi faina feiloa e ma fengal ngale ai e fafta ia tu loto pa ia maloto mamalu. Hallelujah. O nisi faina feiloa ai hallelujah ito no loto matori ya vi ia leli tato ia ito no au te arone le motu pai ia vi ia leli ia fa manuia le atua e la fa moe ia e awina tu tato pokalame o so ai hallelujah taulanga Afiafi vi ia leli praise God mai Samoa po le aso ataiao ia ile tu la fa pe nei foi vi ia leli yanga le i ma moli atu e soifua wana au ona ata ile le au fa longo mai tato uma ile fe au moli ale atua ile ataimi ma le tu aso i ele ile atua i taimi umala praise God ile fe au le fia moli tato ai ngol fe au hallelujah te lo na e fa longo ai ia le to tonto e moli le angol fe au le taimi nei le tato te ai le pese mai tato pese anga ile asofana o Yesu ma le famna tu ina pe a le ua ba mai atu ile amata tupu a e o le faola tanga e ala ia Yesu Keriso ile mata upula le e hallelujah ile mata upelua le tus mata i o mata upelua al fa upe suma lua le fa pe o fai lo ia te ila to ile miti o nei fai nei fo iatu ia herota ona lato watu ai le lato nu ile tasiala o le fe au le tau moli sui le ala e te ui ai ana e tau sanfo hallelujah tato ta pena tu nei o se fe au na le tau moli fa malosia i o fa malosia i tato sui le ala e te fo i atuai praise God anga i tau sanfo i ia leli pe an fe atu watoi o se anga ona tato maua lea o le fa moe praise God o le tusi e pe moli mai ai o le tala i le whanau mai o Yesu pe ama le lua aso pe tolu aso le i tala le ua mamae lea la iei upu ia o momoele au makoi e whailoa i ate i latou. Atou woso atu i a herota pe touti o atu. O herota o le ata o le anganga le anga. E se le mana i o le feto ai o le anganga le anga.
Aola ia i le whaunga ma le malutianga le atua I lunga o ana au auna ngā lulue. Ni tangata I lela I titi le mena malanga mai eba ai ia Yesu. Lele ua tili whaamanuia ia te ilatou. Ina ua latou ta ua ia herota. E o mai e ifo I le tupu o tangata iutai. Le ua ui mai herota I se ala matu ia. Ma se ala whaanana. Hallelujah. Ina ia lafia I le mele anga le tamfo. Ole winga na ti apolo. Ole winga na ti apolo ui mai na o mea pongi sa. Hallelujah. O mea ele ise malama e taumwhai. E te tilo atua ia I o ngā ioi mai. E te vava ai atua I tangata lai ngā ioi mai I male ata. O lona lima tuki la ia ngā I mai tua I atua. E te ilo le lei atua. Leanga o oi o le tangata. O le malama sui le ala e te fo ia. O le upule ni whai mākoi. Mo le o mākoi. Whaalongo I le upo le atua mana ia fo I le olo le upo le atua ia te I tātou. I le whai unga o le nei tau sanga le toi tasi le aso. Ola nei le upu, ola ia tau tupu le upu. Hallelujah, whanau mai le upu. Le upu le utino tangata le mana ia whanau mai to tonu ia te I tātou. I lo tātou wa I le tala whaasolo pito Yesu Keriso. Mai lona whanau mai o I lona to e tu wafio I le langi. Olo ile I tu tau matau le to ia ola I to tonu o tātou loto. Hallelujah, ma ia whapeo na whemana ba ia I le nganga pa ia. Taita ina I tātou I lea taimi ma lei tu aso vi ia leli. Sui le hala I te ui ai. O le ala o sui o mākoi. Ola le whaolotanga. Tilo e suia lo tātou wala. Suia lo mea whaina tā. Suia lo mea tātou te mafaufau ke I o tātou mafaufau. Hallelujah. Praise God. Ei lo le ua tupu le whaolotanga. Ua ola le whaolotanga. Ua soifua manu malo. Le pepe o le kirisi masi. Hallelujah. A o tātou iai I le whaamanatuina pe I le itu aso ma le itu aso. Ua o mākoi I le istasi ala. Aya. Lale ua sake solo herota. Lale ua loo atu I atu I da whapena ale nganga le anga. Wai whalongo fo ia koriata malana le nuo Israel. Malana le au tau Israel. Silo o le tangata tau fili ale atu. Silo o le tangata ua saunia le atu. You are warriors. Hallelujah. O le tangata tau. Hallelujah. Praise God. You are mighty warrior of God. E te tū I le manumano. Lale wana ole solo. O koria ta whapena le ata maro. O auna. Petele ema. Mai le tasi tua o le tasi tua. Oi whata milo I le ai. Ia oti ta maiti umo le nulea. Le tau fuafuanga I le lua tau sanga taluna I le mafaufau le o herota. E o I le pepe. Mai le pepe e o I le lua tau sanga nga I le pepe ia oti uma. Le ua whaapulu salala wai whaalongo o I mea te apolo. So I ngā leo a I e whaaleanga I tono a I ngā whaaleanga I to tono na I whanau I tangata leo te tele whapea. O a nganga whaasalave, o a nganga whaumalo, nganga whaamaualunga. Sui nei le ala e te uia. Ele mo mia le ala tātou te uia. Ina ia tū mau o na whanau o le pepe o le kirisimasi. I to tonu ia te o, I to tonu ia te au. I so se tasi e whalongolongo I le awhio ngā le atua. Vi ia leli. Ele lei le atua. Praise God. O ia ala o so nanu ai sea ala o ui mako I le isi ala ia mafo ia tua I lo lato unu I sasa I ia leli praise God o le nofo Iosefa ma tilo I ona usoina ua tilo Iosefa talo fai ua tau nuku lavana mitina tala no ai e winga I le ifo mai o fusi saito
le winga o le se fulu ma le tasi au fetu o le langi. O le la ma le masina waifo ma ia te. Tilo Iosefa i le anga i mai. Tilo yo lato mafufonga, ma le lato feo i to tono ai kupito ma le lato whaataunga. Nei loa le leie i a kopo, ele ai ma se mea o suia. O ka ta ileva. Wa lata nei ile. Hallelujah, se fulu lima tausanga talu na vala. Praise God. Leu fai ia Iosef. Ia leu fai Iosefa ma. Wa fai Iosefa matangata. Ma ko vano le no ai kupito. Ale tilo ai Iosekai omi ma ai o lato winga faalia va ile fia ma walunga. Ma ai le fia sili, ma ai le fina vale, ma ai le fou vale o le tangata, ma ai le loto mimito o le tangata, o lato winga i le tilo i a Iosefa valeanga o oe le atali i ma le fino le atua. E te iloa le winga fa pe le ola mita vale. Le ola fa maua lunga. E so solo a fa pe le o mawhaina alu ese ma i o nausu. O le mana onga i a Iosefa. Sui le ala e toi fo'i ai. Sui le ala e fo'i ai. Mo ta ofi e Iosefa to atasi. Mo le lei, o mai e o. O mai e o e au mai le to uso le ato te whai mei la. Tō tangata le e ta ofi i. I oe. La ato ulo to uso le i. Ina ia ilo ile fa maoni o tu a fai to te le fo i mai mal tamai titi le to mai ilo to uso la ile fale a o to o mai to te le to vai o mata ole la ngona i to to ia se swinga ia sui le ala e ui ai hallelujah e mana o mia Iosefa po le se swinga ole ai ia le mo ole uso ai tu Simeon bolongo atu le tamaha a le talanoanga i lunga le ala sole e ta utakua ele awali i le mele na tupu ia Iosefa i lo lato whatawina i lo lato tau mawhai e tia i lo lato uso lato mawhai e fast tau lo lato uso ele o alu ese i o lato mafufong so se taimi e nofo ai tangata lava ia e mafau te ia o mafofo ila na mea na fai ia Iosefa. Lona anga leanga ia Iosefa, ona manatu leanga winga i mea malele leo re tama. Na ofo atu mo Iosefa, fai o ia mata i o le usu. Na le wo o le ahinga i ai kupito. Lau pato e fo ia tu i kanana. Ma mea ai mafahani lo la tama, oka wale no fo le leisi o la tama. A o le taimin to e sahuni ai e to e o mai. Le fo ua feo fofoa i ma le tama. Te ilo le mana onga Iosefa ia sui le ala. Sui la ngona. Sui manatu. Sui le mafaufau. Aleluia. Fa maua lalo. Salamo. Ia iloa le mea na se ai. Ia le li. Fe au o le tatou ta pena atu. Mo le tausanga fu. Amen. Mo le tatou oso inga mo le tatou wanga i atu le lua afe lua suma le ono. O le mana onga le au yeini mea o fafatu ulu. Fafati ata mai lo soifua mo lo uolanga. O le mana onga lea. Sui nei leanga e te. Afai po wa leva, fai le leva na fai ele awali i o le mele. Ele o tuu file muina ele atua. Ele o iai se malo longa o ngā luenga whasala veia le o lo leang. E ui mai fo ia la tō te leo te mea. E mai se le whaamanatu pea o me leanga na o la tō whai e lo la tō usu. Me i ele li, tā lo whai ta maa. Lale wai ua ina matu umai ta maa. Aisea o le porka lamea le atua. E au maita mo peni a mina. Se iwa ai ia Iosefa. Praise God.
O ala o le atua o ala e le ma fa ma tala talaina. E le ma fai se upo se tangata ona tau tala e fa amanu. Le ma tau tia sili ese o le atua. O le mana unga Iosefa ia sui le olanga o nauso. Ia sui le ala e ui e no. Sui le fa mawalunga ana i le a. Fa mawalalo. Praise God. Ma faufaunga leanga. O manatu leanga e fa leanga le istanga to le mana o mia. Pela vo le feta linga Yesu. Hallelujah. Le te mine I le fete na I te le tangata a rapi ma tangata moselemi. Hallelujah na tangata moselemi mana o fasi le fili, fasioti le fili. Ia fa manu o le fili. A le pokalame Yesu a Jesus o fai ma fili. Fa mangalo. O se fetu umai. Fa amanuia e esel matautia. O le mea le aya o sui ala. O sui ala o tangata moselemi le to atele le utato wa o itonu o malo te tele le utato wa ai lungo o penga ta failangi. Hallelujah. I just to sing ma va ainga ese le ano no io ila to wa sui le ala wa ui le ala le o Yesu. Amen. Si tatu tu le peltala ya Iosefa. Mai Iosefa wal watu ia le aus watu le aus. Ele watu ma le usola ititi. Aele o ave esea o lato winga fa mawalunga o winga fa folinga o lato atu mo lato winga pe e tamale lei a le matua tumu ile tamale anga fia ni tangata ola fa apea. E faali o winga mata ngo fie vai oi pei la vole tamale lei a nga ia tu le nei taimi o le Christmas. Hallelujah nga ia tu le tausanga fosole ai tumu I mafaufaunga fale tonu la tumu ai lo tangata. Lo tau mo fai e sosu ela e fale anga I uso e fale anga I tua fine fale anga I tamai fale anga I tina fale anga I fai au fale anga lo so ti akono o ame na tutupu lale ai nofo I to tonu ia te oe hao e falongo mai o Yesu se avenga fa pena ole avenga le mele na o mele anga ele o ave ese ma vai le tau sanga ma le tau sanga ai lale ai amoa lale ai amo le polonga. Hallelujah. Hallelujah. Sui le ala I te ui ai. Te lo le tala tu spa ia o fo ia Iosefa. Ma Maria. Mo moeva ai fo ia le miti. O le miti ale a sui le me o iai. Awane I tu no fo I petele e matutu I lunga. Saba vali loanga I le tui saute manga I atu ai kupito. Awane I tu no fo I. Hallelujah. Tate I loa mea whainga tā o lo tā iai. Hallelujah. Mane ngau sa o lo fisoa. Ina I lo a inga ono le mea le te va ai le te I lo e tupu pea. Ala e te no fo ia. E la tu e tau atu ia tangata ona nai le orke ia le wengo whaiwei kala. E whaiwei kala kia ue se mua atu e sta ue se le no le ala le te ui atu ai. Se o mafaufaunga I e whapalonga. So walu na I uso e. Ia, mala umu inu stato taitasi le sa. Le mako uso la ke loku. Sau kalia le o nganga whaasalave I whapena. O nganga whaasatani o nganga leanga. E tau mawhai ina ia mawhai o na o lato osofa ia oe. E na mai halu fua iai. Whawhena I mawhai oe toa tasi ai halu me i tangata toa tele. Hallelujah ngale onga ngā. Faitala leanga wa e faitala leanga toa ima oe. Wa e manao se faiatu lau tala le I whapenana leo wa abe ese atoa le winga fale to ina wa su le faito toa se wa su le awala se te ui ai wa su le awala wa etoif anga ia tu iai na le fatalitali mai ia nganga fasalave satani mana au wa ma Iosefa tu ma Iosefa ma ia tu yona uso feiloa I ma peni amina
vava ai atu ia i fai le lato tautenga ma le lato ainga. Ioe, wa a mai foi i al tama o. Wa a mai foi i al tama o ai, o Simeona le sa aloka, mi Simeona o isole. O ka inu le waina i ka eao a uli Afiafi sole wa ka fiwe ingu. Ta fiwe ai sole. E mate ai fatasi ma te mano marko vana. Ele o bala. E mate ai fatasi sole. Sole. O ka sa unofo ma nan to atu autosi. Ai to watu le. Ato atu teini ole. Ole maota fata ele au mai au. Ya mai o te moi ole. O te moi le spot ai moi mai le. E ko vana malona. Ole ngumutu makala mai. So lea tala ma so lea. So lea lai fai ala to tala fa pela to wele o loe. O le tangata ese ole ai kupito ai ia Josefa. O le fa pena o tato ola le nga. Aya fa lungo ai Josefa po ia se suinga. Po ia se suinga po le ala le na soifua mai maola mai matau le foi o Josefa le numero se fulu ma le tasi le ainga. O le numero le tamai titi lo na se fulu tasi le ainga ma mao te le vao le au matusua mai Josefa. Ye fa longo ai Josefa. Ele ai mani me suia. Ele ai se suinga i o lato wolang. I le taimi fo ina maua i le ipule na maua i a peni a mina i le taimi wa toe fa fo i e Josefa. Ai maua le ipu wai loa le wa tau ta tala la to sole. Wa tau i mai le atua ele alu ese le nei pua ngai lunga i a te tato ono lo tato uso. E nofo. Haleluya. Ele ai masela ngona o fa longo atu ia. Ia Josefa o Yeise suinga ia lato tala na le paua le woi wa sasa mai le atua wa aya ele ai se la ngona o lato la ngona se mea ia ona fai yo bata ofi peni amina la le wato e fo i mai na wa maua le ipu le wata ofi ai peni amina o fa matala Josefa o fuche mata u le atua le tote au na ia mai o le atu o tangata na ngauia na ia vea le ipua o te inu ai tau i mai ali i o tala ia se mana i o le famasino se mana i o le lo ia le atua ia vi ele li mai oe o mai oe mal fai ungo le tau sanga le wa tatu tu vale amatanga tau sanga safa pe na lama e luma solo muli au tafa fa pe na ai mai se al tatu tau fai o la fa leanga e o la su e vale e o la tau mo fai ina ia ti tole o la ngole stangata o le fe au le fai ungo le tau sanga nei tatou te vava ai tatou te ulu fale mai tatou li tau sanga fo sui le ala e te ui ai a e mo mia e soi fua le pepe o le kirisimas a e mo mia e soi fua haleluya le pepe o le kirisimas ilo pepe o le faolatanga sui nei le ala e te ui ai lo loto fa maulunga me te le mau ai le loto fa maulala loto le fa mangalo la me te le mau ai le loto fa mangalo i lo usu. Ani mena tutupu o e fo ile te falungo mai e ki ai maluanga e ki ai fala au fa saina o a me fa sai tono le kalesia. Eu tato wele ni me fa sai ni e kalesia. Ai au ina tupu o tato wolanga o a mata na fa nau mai ke riso. Fa manato atu le me palasi ese. Palasi ese te lo fa un falo le tu e fa a mata mai tonu e fa a mata mai tonu le fa un o le fale o le tu e fa un o le falo le tu ne fa tonu ya Mose ia e fai le fale o le tu haleluya pe ona eva ai le ata na fa ai loa tu ya te oe lua suma lima tu sia e soto alon fai upulale se fulu le utal no tu e se upu es fulu ia e faua
Haleluia le atola au ile la au le setima ole mea mua le ole fale ole atua na fatonu ya Mose fau le atola au ile la au le setima e fa bea mai la umai le ma mai le yoritana la umai po arasi mai le panona wai to no na a mata ile me pito i to tonu la mo le fale tafai ole atola au ole ata o lo loto. Ole ata o lo loto. Afa maoni mua fau to tonu. Tafe atu loi fafo. Alu esel pepelo. Alu esel ngumuku. Ave esel fa mawalunga. Ave esel fiasili. Alu ese atu le pulea. Haleluia. Le ngaoi mal fau meu. E alu ese to ulu ese a. Meu te fatu atu el fau tangale to sau fa pena. O ele te fa pe sau fa pe na se ia e loa le matautia o le atua. Na te ave eseina. A o ina fau le tangata i tonu fau lo loto. Haleluia. Alo loa pa ue se le kaukaringa. O kaukaringa e ngā kaku i lalo i ko kikia o mailunga o susu kaukaringa e pa ko o ese lo fia fai kaukaringa. Io e. O haitu ai ngā mesu e maile a o le ale ko ngā ofu e a. E alu wa umalu aya wana olosa ili atu e pa u esa pe ya le po le po a ko anga fa u e fangu ako al esel papa e fangu a esele a tunga wa matu la e mai e fa eva ko ile le po e ka ko e fo e mai ale ile pa u sili ma le mata mo fie. Haleluia. Fa pena fa unga no o ya na manu. Ta ele fa fitu. Yo no mo sui le olanga. Sui ala o uma fa ma walunga. Uma hakule fia sili. Uma hakule fia kala. Uma hakule fia ia lo mai o ia olea. O ia kai au ele pela. Aya, palasi esele mea, palasi esele fafia pot. Wo o vai tafe na wo talai mai faali mai ai mea sisili ma mea te tele tonu la tonu. Ale ya ka pa u ese ai nga ka ele vai parpala. Wa sui le ma fau ola le loto li ia le suafa o le atu. O bayo. O mai tava ya tu mal tati tilotu. Haleluia o tato yel fai umor tausa. To etasi ale aso. To etasi aso al fe aule le na mai moli. Moli fai umor tausa. A e falonga o tava mafuta le nei tu aso. Sui le ala e te ui ai. Ia le li. O ele asa esas. Matai kelen mol makai e fai a. Pawal manga o ia e makai se e kua ko se e kaukala se faali ko ila la uma faali ko ia menga nga o solo e mea makai a lo la iki ke oso a i fa pena. Lo ainga. Tupu mal fa mawalunga wa me te fa pena faali ali atu tupe faali ali atu a me ai o povi o a lo wainga sui lo le ala e te ui ai. E vai ile atua malona mamalu e vai ile silsiles. O le ata o le whanau mai o le pepe o le kirusi masi. Haleluia. A fua le taia o fōma tilo le upu na liu tino tangata le atua. Le upu liu tino tangata le atua. Wa fio mai le atua i se ala maua lalo e le matalatala inu. Kele mwhainga ilo, kele mwhainga uloa. Ai matautia e nuti o ta fatu ta te whalongolongo le wingo le tala. Haleluia, tatali malama ile au wala. Ese le matautia o le ala na ui mai a ile atua. Oka. O i o le tupu o le langi ma le langi. O le atua o le tupu o tupu. Wa fio mai le atua. Haleluia lana upu sa feta lai mai. Lele boli utino tangata. O fatupu mai ele atua i to tonu o le taupo. Ui mai to tonu o lana e kalesia. O le kalesia ele ai se pona, ele ai se ila, ele ai se manu minumi.
I tato te patu ya Iosefa. Fia wa aia Iosefa I tulang ore au soa. Praise God. Hallelujah. Fia wa aia Iosefa I le au soa ma tulanga o iai. Wala umofo I wasaunia. O le ata atoa o Yesu Keriso. Malona fio mai lona nuu ai te ena I lona nuu. Pe o talan tu spaia Ioane lona ta mua o le fai upu mua sunga tas. Wa fio mai o ia I lona nuu ai te ena I ona tangata. Oh, is that the Messiah? Ele o ia o se Mesia. Pi ia le li. Praise God. Te ena I ona tangata fa pe o mo le ata le o le miti na fai. Praise God. O le ata o le te ena e lona ainga. I tu ainga se fululua lea. O le ata le o le auso le to se fululua le whana ua ta manoa o Iakopo. Lea na suia e lea tua ia Israel. Hallelujah. Lea na whaata mai le to. Ina iau tātou tilo. Ea oa ina I tātou te whaitau ia I mo tātou malamalama Ina ia mwhaina fio mai lea nganga pa ia e tala, ma whaasoa, ma awina mai to tonu o tātou loto. Vi ia leli. Praise God. Ina ia o tātou whaalongo I le upo le atu. Ui mai o sefa. Te ilo al tala tuspa ia mo mawal tusia e Peru. Ile mta mua fai mua na ui mai le atua yala ese. Ile au perfecta mba ilatu. Ina ia mfai ona e malama ma to sina ia ila uwa ai to sina lau fai tau ai sili ona to sina o lau loto I lau whaalongo I lef wai tau ma lef wai tau o le upu le atua. Le ala ua saunia Iosefa ala ese nta pena atua Iosefa. Se isa ili Iosefa ina ia sui le ala I sava vali o iona uso. Awana iola pe le o langa wa maua le luas furo tausanga. A ole nofo a ia o na uso I le wha valea pe le melea. Ea oa mai oe. Tauna I se poto fou mai le atua tātou te whaalongolongo le o se poto na o se upu a se tangata. A o le upu whaailoa le atua le taita inga le nganga pa ia tātou wole nganga pa ia. Whaamalama, whaapupula, whaailoa mai le winga. O lau upu ia o wolai. Tātou te le lole aso o male tu waso. Eto e se ai tātou. Hallelujah. Tato te le lole aso e asiasi mai le atua. Na asiasi le atua ele nuu o. Ai kupito atu so le upo Iosefa yon tangata. E asiasi mai le atua. Wa ula auti. Ai asiasi mai le atua. Le avese ino lu. Ai whamai Naomi. Wa asiasi mai le atua. Iona tangata wato e maua le mea ai to tonu o Bethlehem. Ole a o foi. Ole a o foi manuia o lo to o mara. Wa o ona mea uma o ole a o foi. Sui le ala. Na saule mimita yel to lua yel fana utama. Hallelujah na sauma ya aya mala ya uma na mala ya mamala ma mepo ponga o ona. Aya sui le ala wa foi yel fine ni tina o fa long. Fientina o yeile nganga whaapea. Hallelujah. Le loto wha mawalunga, le loto mimita. O a mea umale ba iatu poto le whanau. Le whanau le tolua. Whanau e wha mawalunga ai. Olona malosi le tonu le aingo. Eli meleka. Ole a olana whanau e tolua. Tala ai le ngafa. Aya. Lale umala ia eli meleka. Mawalunga ia pe fo ngā whare wha. E pe fo la ngā whare lima le whaingol whangoki. Lale tatitia tu ai maista mai fanua o te lua o lana whanau e to lua whai mai la tala wa o ona. Hallelujah. Wa ave eseina e le atua mea saia te wasiasi mai le atua wa o ona mea wa whai le atua. Mai oe. Ele whai mea wasiasi tua ile atua ma mea e ke e kua ilunga. Ai te le wha mawalalo. Okas e loto le whawhine. Ta ulo le o ona whamai.
Haleluia, me ua whaia le sili ia tau. Manu le loto le fafine i le atua. I le nu. Sui le ala uia le toi fia teine mo api le toi fia nofo le oloa mo api le toi fia nofo o loa le anga aya. Le ua toi sa ili le me le falao le lei o pete le ema. Toi sa ili le me le fale falao o le atua. Toi sa ili le me le fale me ai o le atua o pete le ema lona nu malona ai. Sui le ala e te wa mai me olo e ai e ne tu wa ai fine i me le anga wa ai le fine i ti nga fainga tale eta o le fine on ai mai oi. Hallelujah, ile na ile tau sanga ai tele ti nga tele fainga na fe sanga i mo sawe tani tonu lo loto mai fa peane wa o ona me wa faia ele atua o le ona le malosi umalava wa ves na au mai ele atua me tele au wa ves eina ele atua ai o lea o fo i lo sui le ala e te ui ai na sauma le whamawalunga alu ese ai mai petele e mai alu i moapi aia lale wa toi fo i ma le loto whamawalalo. Hallelujah, wa alu ma le loto whamawalalo ma le tantonu o le atua wana whaia mea uma ia te ia whai ia te au whai ia te oe sui le ala e te ui ai. Hallelujah. Walanga Yosefa. Walanga Yosefa. O ese ai kupito yatea. Praise God. Taimil na olaita a ole I wala au Yosefa. Wo wala au Yosefa. No fo arta ngatalea. Ayo ese uma o to uma fo I atu lo to ma. Ne ai. O le sala le lilia nofo per tangata lea. Mate no nofo. E fai ma o ona. Maleva ai atu Yosefa o ngau maili. Le tino ma to atuli fo le uso I ayuta. Ma to atuli fo le uso I ayuta. Hallelujah. Watei. Le mea le na manatu ia Yosef. O le fina ngalo fo I leo Yesu Keriso ia te o ia te au. O ela ngona e le ala. O ela ngona le ala e tauna e fo ia. Vai le tangata e to tasi lale o palasi mai o le auso mauna turi vai ngausia. A olona loto fa maulalo. Lo wali ie lo umatai. Neu kotala noa. O le ola o lo mātou ta mai to tonu o lo mātou uso o le pe o lo mātou ta uatu. Talo fai si o mātou ta mā. Pea fai e mātou le to e whafo I atua lo mātou uso. O mātou tu ua lo mātou ta mā I le oti. Mātou tu ifo I le tuunga mauma le loto whano no pena o fai ato whamole o le ola o lo mātou ta mā. O lea ele tamai titi le langa o lona tali na whanau o I titi ua oti fo I lon tina. Wale loa le isi o nausu. Wai loa Yosefa se suinga te le ala lea na mana o Yosefa te loa na mana onga le o Yesu ia te oe. Ia te a o feo iai lo whama walunga o feo iai lo whasa usili o feo iai lo whatupu whalave lave o feo iai lo le loa malou. Hallelujah. Malone natia. Hallelujah. Praise God. Ole mana ongo Yesu ia sui le ala tātou te ui ai. O ama natu whaavale vale, o ama natu whaingata, o ama natu le tonu, o ama natu whaafia poto whasausili. Sui nei le ala. E te fo'i atu ai le lua fe lua se fulu male honu. Tasa vavali ai. Hallelujah. Lele ufalo ngod. Ai kupito o ese. O ese. Wale eis tangata e tū mai lungo Yosef. O Yosef alo o tōusa. Wa ke.
ole mana onga lan me wo failoa wala na failoa ona o ole loto le na mana ole ala le mana ya fa ia jangata fa ma walalo salamo haleluya mana I lo le me se na olai e te le ngona me se na e fai el nei tau sanga haleluya ale uta fa longo le upo le atua ai fo nei ile atua manu o maua oia haleluya tasa ili ia ile atua e ala ia Yesu Keriso male manava fesoa soani mai ole nganga pa ia ilo so ifua malohola ina ia ta maua fa manu yanga haleluya ole langi male ola fa vau e ala ia Yesu e ilo tau sanga nei male fai unga le to tas ia le aso le ta pena to fotu ia to male alas ai fa mai Josefa o ese ai kupito ina ua punou mai lo na uso ma fa maua lalo ua to atu tuli o na uso uma fa longo ile leo Josefa o Josefa te ilo le afio fa alua mai o Keriso e fa ali ilo na nu fa ali ilo na ainga haleluya ta watu wa o Yesu le sa tu sa wa mai aya o sauna i o tatou mafuta ele alu ila martangata o lo fa vale apea ele alu i martangata o lo fa apea haleluya e tau suafo Yesu ai ola fa apulus ala lau pele o langa o lo tu mau pele loto mimita le loto fa maualunga le loto fa fia poto ma le loto fa fia sili le fou vale le ana ile le matau le mingao ia le sui le ala e te uia na sui lo i uta le porkalame le wo feilo ai ainga aisha wa sui le ala mai le au langa le fa mawalunga le langa fa vale valea le langa haleluya ole fina vale ole langa fa sausilio le langa fou vale le wa o fatu la e maiuta te lo tu sia famasino ambatanga fisili num ta upelua a famasino mta mo fa upu mo le lua wa fisili ele nu wa oti osua ai fisili ele nu o ai mua ya te imato fa mai le nganga o le atua fa mai le angelu mua yuta i tonu e alu mua ya te mua yuta ai sea sui le ala uia lele o mua fai male mua sa fai matama fa vale valea sa fai matala fa fia siri sa fai matangata e ha fao vi inga ya lele o mua tu yuta lele o mua tu yuta praise God hallelujah o mo matape se leva mole obi praise God o yuta dale ua mua atu yuta praise God tango tu mai o I taimo Yosia le tupu o yuta e tupu Yosia le valu ona tausanga e lai titi e tama mea o ina o yelon tina se fulma le ona tausanga haleluya luas fulfa lele o sau iai o mai ele au os taulanga mala au fai taulanga a o Nehemia a o Yosia wa te Yosia wana maua tala anga atova sai ona ofu tu le fulefu le akta o le loto maulalo ma le loto salamo fato esse ile atu ona anga sala le nu vala au le nu fo I uma tangata uma ile tio fa bene I tato o lo tato fa sausili o lo tato fa maulunga o lo tato o esse mai le fea ngainga na osi o tato ta ma fa tasi ma le atua fa mawala lalo tangata uma fa I mai ile atua ia le o lea sui le ala uia yuta sui le ala uia Israel ma yuta mai tato puno no fa mawala lalo ele ai se isi tupu na mua pe muli ola ba ya tabita ele ai se isi tupu e tusa male atali ile o tabita o Yosia mai ya faya mea te tele
Haleluia, na ia ave seina uma tupua o ame uma na ifo iai. Ia le nu o yuta. Awoti. Hallelujah, praise God. Ole mana onga awoti osia. Ia ufa peon toi tau mwhai mai iai. Ia lana whana ulena whata whea ile nu. Aisia, ole ata nao tangata le whalongo. Ele o suia le ala e uiai. A le taimo i osia ele aise tangata na toi ifo i se tupua. A mau e o ile oti. E fasi o tia le tangata. E ifo i tupua a saira pa ala. Wa ki mosa waitu ainga atua. Na matu wa. Fo i tangata uma i lele. Ibi ia lele. Sui le ala e te uiai. Lale tu maile. Lale tu maile profeta le toi profeta. Pa mai Yesu. Ele ai se profeta na whanau mai se whawhine. Na whanau mai whawhine. E sili lo Ioane. Lale tu maalanga. Ole a ole mana ongo Ioane. Ia sui o langa o tangata. Sui le ala e ui ai. E whape na fo ile au whai ngā luenga. Ma le au whai tatalo. Hallelujah. Osi taulanga o whai taulanga le au wharasaio. Ma le au tusi upu o winga. Hallelujah. O ingoa ese o tala inga. Ma ila atou o e osi ae le nu o iutaia. Le fono le au santerini lele wanga ma ila atou o e tilo ia Ioane. Na ilo Ioane o lato loto wha mawalunga. Na ilo Ioane o lato loto wha fia popoto. Na ilo Ioane o lato o langa whaovi inga whai mai tala Ioane. Wha naua ngata whe ai. O aina wheatu ia te autou tau te so sola. Ile to sao le atua. Hallelujah. O aina wheatu ia te autou tau te so sola. Ile to sao le atua. O lo tu nei le matau i sa fu e o la au. Na au uma ele fu e taia. Laf o ile afi. Sui le ala tau te ui. Hallelujah. Yo tau fua mai fua e ta tau male salamo. Tau te tutuma yo tau le au whailotu. Tau te tutuma yo tau whai te au. Tau te tutuma yo tau o staulanga o whai taulanga. O satu kai o wharasaio. O le ali tu ainga ngā luenga lo e ngā lue ai le ngā luenga le atua. Yo tau fua mai fua e ta tau male salamo. Sui le ala e te ui ai salamo i luma o le atua. Wha mawalalo i luma o le atua. Ina ia o tātou wa aia le whanang. Ia whatu mawina i o tātou loto. Le oli ma le fia le tali tonu ma le whatotua. Hallelujah, i le pepe na whanau mai. Whaamanatuina pea lona soifua i lea tausanga ma lea tausanga ma lea tausanga. Ina ia sui le ala tātou te lo aima. Ale ai se suinga o lo uolanga, ale ai se suinga o le loto lea. Suinga mea uma tātou te whatino ina. Hallelujah, praise God. Ele foi on tato mo le langi ma le ola e whaabau. Fa mai tala Ioane o lo tu nei le matau i ta fu e ola au. E te soi fua na e tu le to i. Na i e wha masinonga mi o tonu a le atua. O e le au o lo tupu maola. A le tu mai le to i o le ata o le wha masinonga a le atua. Taia i lalo la au lang sunu i le afina le mumu mai. Vi ia le whamasinonga ami o tonu ale atu. O le mana onga, sui le ala e te ui ai. Wa unei o le ala o le upu moni ma le ola. Le ai seisi ala wata wame o tonu ina i sa ua na o Yesu Keriso le alo o le atu. Hallelujah. Tate le ui se le ali tu inga hala tate ui solo ane ai. Tasi ale ala e te unu fale le langi ma le ola e whababau.
o Yesu Keriso. Is the only way to enter, hallelujah, the Holy of Holies. To enter heaven, hallelujah. Di ia le atua. Lo painga. Ao tato ye le tau Afiafi. O leo wa toe nei o se aso. Hallelujah. A o ye tato polo kalame. Hallelujah. Bala bala. Au le nei tu aso mo oe. Mo le uso le tua fine. Why so se tasie follow whoever listen God's word. Sui le ala e te ui ai. Wa wala. Foi esel tangata yona. Foi mai le ali. Na te matua anga le lei ia te oe. Ea, elo i se ve singa o oe olo yeimi me o ele fa mangalo ai. Me ale ainga yo o tono le kalesia yo o tono la unga luenga. Kele o fa mangalo af. Leo le afiafi le nei tate. Fai ai. Se tau tinonga. Tato e por kalame nei tono le global kingdom. I to tono o New Zealand nei. Aele i a wina atu le taa. To e fo i atu le taa polo kalame i Samoa. I le aso a tae au. E a wina hai ma to e whala. O tele atu ai le fionga le tua tate mata pe ai. E a lolo le tu aso nei tate tu fatasi ai maha. Tate langi ina ai le nei tau tinonga. Ma ta whape atu i le atua. O ta ua o ta ngata anga sala. E aloro utaimi nei malo utaimi malo tate mi tate la ngona ile upua le atua. Ta whape atu mo le nganga wha maulana. O oe o a uma i ta ua o ta ngata anga sala. O le ata talo ili nei talo. Hallelujah. O le talo e whaia oe whaia ea. Talo e tupu i tonu o lau loto. I le taita inga le anganga pa ia e le o fiu, e le o se tasi a le tatalo. E wha a upenga i tatou uma e le anganga pa ia o se tautinonga mo tatou whapea. Tatou o tanga tangasa. Tatou talo. Ta whatai tai e. Whatai le atua i nei tu asu. Matou whaalongo i lau si ufonga whetalai mai. O tautino i lo ngutu ma talitono i lo loto. Ina wau whaalongo i laua fionga. E moni ata avita o laua fionga o le sulu ia uvae. A o le mala malama ia uana. Ua wha mala malama ina lo upongi sa ma lo uvai vai. Ai o te tautino i lo ngutu. O a o le tangata angasa. O a o na e maliwa i Keriso. Mo tūli nei tū aso ina IAF. No fa tupu, a fio tupu, fa nau fau ina. Toi fa fau mai le maftanga ma oe ala ia Keriso Yesu. Pa mangalo mai lo o ona o le tangata angasala. Ta mafuta ma oe, hallelujah, le fai unga le nei tausanga. E a fua ai le ie se ala fau, ma toi tafta fia ai le loto lo watali. Toi o sia le maftanga fafo wina ma oe ala. Hallelujah, ile taita inga le hanganga pa ia. Patasi mai a moao. Hangalele mai moa. Tu mau mai lau whaalo tanga i aulunga. Ona o Yesu. Ta maa whamanuia lau a inga whamanuia u tangata. Le tina lea, le tama lea. Le uso le tua fine lau o ona. O ai lama i la tō uma o mātou whisanga i le nei tū la. Vala awalam patatalo i ato e whamanuia u tangata. Pa i se pa i fau. Manawa atu oi au whamanuianga i se manawa anga fau. Tupu maola le sa vali o lau tala lele. Iai umea umai lovi inga. Ta manu lau suafa. Ta isa i atu lau a inga i lei unga le lua hafe lua spuluo. A lua spulima. Ta pena le i se ala fau ma yate oe. E ta ita ina ai o wala uma. Ona o Yesu lo wali i ma lo ufaola. Amene, ma amene, ma amene. Whamanuia le atua i a te oe. Il nei vaenga o le Afiafi.
Ia whamoe, hallelujah, ia soswan bai le atua, whamnuia foi i le tātou upi, le ngata voi lea o le tātou whatonu, hallelujah, le angilu tau, hallelujah, ia male au onanga i le tausanga atoa, ia whamanuia mai le atua, lo mai le langi o le li i maufitia pea lausunga i le whauunga, e le ngata i lea o le au fola mai lātou uma o whaalongolongo i le awhionga pa ia le atua, ia i le manuia o le atua, a mata atu le nei Afiafi, mata pena i le tae au fau o le lua a whelua spuru maleon, tātou mauas tausanga fau fia. Watu ai whamanuianga a le tātou polo kalame, a o iei toi Afiafi i totonu o New Zealand nei. Ia mana watu le atua ma ia maua se tātou whainga tausanga fau fia ma le manuia. I le alofa ma le anga le lei o lo tātou tāpa au. Hallelujah, ia manuia, le whasausanga, ia manuia fo i mea unga. Lau au na e tau tua ia te oe ma le anganga whamaualalo. Ona o Iesu geriso le ali i ma le whaola. Amen, amen. Praise God. Le fetu ua whalo mai o petele e ma le ai o Iesu ua whana mai 𝚗𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒 na mafuai la lo